Guys, nagluto ko ng Mickey Pansit. Yan guys, Mickey Pansit guys. Sinong mahilig nito guys, with carne lang. Konti lang, yan lang. Simpleng Mickey lang. Lagyan ng mga gulay, repolyo, carrots, tapos celery, yan lang. Sibuyas, bawang, yan lang. Magic syrup, paminta, diba? Solved na ang ating ulam. Ito lang handa ko pang Pasko, guys. Kain tayo, kain. Yan o. Bye-bye. Guys, nagluto ko ng Mickey Pansit. Yan guys, Mickey Pansit guys. Sinong mahilig nito guys, with carne lang. Konti lang, yan lang. Simpleng Mickey lang. Lagyan ng mga gulay, repolyo, carrots, tapos celery.